Brownie to Lebron kayo. Good. Game. Out. Nakakita. Ba? Walang galang oh. Aga-aga. Sige ha, para. Sige, Dick. Ay! Parang Pineros. Ay. Eh. Oy, ganda. Saba. Tira. Ako. Natin. Ay, tangin na natin. Good yan. Ay! Oy! Wala ko si Dick. Tira. Pwede ka dyan. Pwede ka dyan. Yeah! Walang galang sa Velos, oh. Nako, pusa mo na Gwen. Sorry, nanonood. Nanonood ako. Kala nila. Ang ganda ng shooting form eh. Walang nga. Nanonood ako. 1-0. Match na. Uy. Parang hindi ko makita talaga, oh. Dito kasi sa kabila. Sige dyan. Pwede ka dyan. Awag. Lapit mo. Yeah! Tira. 2 points. Pinasa mo. Opo. Bago ka na. Ay! Ano ba? Putang ina kahapon pa yun! Silaw. Wala. Silaw. Ay, Atin. boy pa. Take. Ay! Sorry. Sige, hawak dito eh. Paros mo pati sa mata ko. Libre. Good job. 1-1. Uy! Nice one! Walang Sorry, galang. ako wala. Duwan. Seryoso na tayo. Bakit ito? Kaliwa. Ay! Ay! Diba? Boy pa. Ang chunk Wala. kalaban natin. Ang lalapan nila. Hindi na nanakit pero nagbabounce tayo eh. Sobra naman kayo. Ang lalapan din. Ano yung score na? All 3-1. two lang. 1-2. Cut. James Harden. Cut! Yun! Ikutan! Uy! Okay na kayo, ganda. Nice one, Dick! 3-2. 3-2. Jack, kabila palit kayo. Sir, dito kasi gitna. Ano nga? Hindi kasi. Facing na sila. Uy! Ayan! Pakaliwa kasi si Sir eh. Chris! Oy, bang. Ay! Dick! Bawi! Okay, tira. Nice one, Dick! Dick! Nice one, Dick! Naunahan ka. Wow, good step. Ay! Nice. 4-2. 4-2. Bulag dito. Jinsan. Okay. Oy. Nice. Dick! Tira. Okay. Tama. Ay! Boy pa. 4-2. Hoy! Bastos oh! Walang galang. Ay! Hoy! Ayun. Tira. Go. Ha. 40. Okay na, naman pa tayo.
Relax, relax. Screen kaliwa. Yan, kaya na yan. Ay! Oy, power, power! Uy! Tangin, nagagalaw mo na yun. Gumagalaw-galaw lang kami sa loob. Hindi, kaya na yan. Uy! Abik. Oy! Hey! Good. Galing. Patay kayo kay Dick. Dami na namang double shot. Ngayon na. Nandun, no? Kitang-kita sa camera yun. 5-3. Yan. Hey, Jack. Oy, bastos oh! Ay, hindi ko makita yung bola. Hey. Oy, ganda. Sorry, sorry. 5-4. Napuestohan, sorry. Master beat. Okay, kunin mo. Oy, putak to. Ah! Good! Mama na sa bola, mama sa lens. Ito mama, na 5-4. Lamang kami ha. Nawala yung bola. Hey, sayang. Pasok na. Nice try, nice try. Kunin mo. Diba? Oy, Nice shot. Nice shot. Putang ina patay. Ingat 5 ball. eh, nakita ko eh. pareho. Tap na. 5 ball, 5 ball. Okay, okay. Tama na trick. Hindi po. Malapit na nga eh. Lapit na. Konting adjustment na Luluwan lang. na lang. Libre. Hey! Uy, nakali. 6-5. Line ni Justin. Kabila, kabila. Yan ako sa ano. Wala dyan. 6-5. Hop! Huli. Ay, Sorry, sorry. Pisol. 6-1. Ay, patay. Counter. Putang ina, hayop. And 1. 7-6. Bakit, Bata, bakit? bata. Okay. El Toro. Ay, sorry. Ay, buhay. Ay, buhay. Buhay pa. Ba't gumagalaw? Parang walang galawan. Ba't ganun? Hindi, malikot. Malikot. Okay na kay Glenn yun eh. 7-all. Tabla, tabla. Malapit. Ako. Malapit na. Screen kanan. Up! Dick! Hey! Dick! Why, wala. Isa. Parang ang hitog Len ah. Enjoy niya, ang layo ko na. Enjoy! Umabot pa yung siko sa akin. Puta na, muscle memory. Hindi sa giant talagang Hindi, ganun. ganun siguro talaga. Naka-program. Pag may tumama. Masakit lang, nangatay yung siko. Parang may sensor, pag may malapit, sikuhin mo na kagad. All body ba naman kami? Piso, piso. 8-7, 8-7. Lamang isa. Yan. Ah! Got the screen. Uy, huli! Nice. Nice. Dick, Dick, Dick. Ako. Sa mga pinaplano niya. Yun. Nice one. 9-7. Warning. Pero mas mga pinaplano ito nito. Basta sa mga plano ni Jack. Alam ko yan. Walang galang. Ay! Hindi ko man nakita yung ito. No 3. Warning 8. Naku. Good Wala. night. Bang bang. Hey! Ito. Hop! Ako, na-champi ka. Nice one, Dick! Good. Good. Good ball. Patay. Putang ina, si Dick. Ay, Tumama, ay. tumama ah. Tumama. Ay, sige, dali. Walang galang oh.
Tabla, warning. Warning all. Nasuklo ka, sir. Dito sa ano. Ito. Masakit yan eh. Pwede ba yun? Sorry mo yung sulsol. Sakit yan. Sige, sige. Ayun niyo ba? Same ball? Check, check. Foul, sorry. Ganda lang. Glenn, check, check. Magtayo mo daw siya sa tira daw niya. Ayaw ko yung naman eh. Okay! Pati na lang wala. Sorry, sorry. Binigay ko kay... Sorry. Hindi ako ikot. Warning last. Sorry, kitiran. Kabila, di, kabila. Kabila, di. Sabi mo layo yan sa'yo. Di, kunin mo na. Yan, yan. Yan. Up! Ay! Lupangin! Hey! Kabanta si Belos. Putang ina si Dick, Savior. Plus 2. Kaya na, alam juice, juice. Plus 2 dapat ha. Ay, bawal ka sa juice ha. Bawal daw, Tres. Ay! Putang ina, kakasabi lang. Hoy! Hoy! Isa. Patay! Ay! Bang, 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 bang. Kapos, idol. Kabila mo. O, Dick! Di tira yan ha. Dick, clear, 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 clear. Wala pa si Tres. Putang ina mo. Ayun, eh. Kaya mo, Belos. Gusto mo na yan. Malakas ang araw. Sorry. 1-0. Master D. Pang juice. Content. Galing talaga. Haway, kabisado eh. Ano, nice one, Dick. Bakit di tayo matapos nito? One all. Ayun! Yun lang. That's it. Dinaan tayo sa pagkabata. His game. Ayok. Ayaw eh? Ayun yung mga girls. Dadaan na pa ba tayo dito, Ken? Ikaw lang sabi ko, ito ako. Hindi nadadaan yun. Tawagan natin. Ito, Glenn. Ay, surubin.